Yoruba dey greet well well. I like them o. Yoruba people dey go greet you with wetin they do. If you Yoruba man see in the morning, go greet you, "Ẹ káàárọ̀." You see in the afternoon, go greet you, "Ẹ káàsán." You see in the evening, go greet you, "Ẹ kúrọ̀lẹ́." You dey sit down, "Ẹ kú jókòó." You stand up, "Ẹ kú dìde," like that aunty. You spend money, "Ẹ kú náwó." You born pikin, "Ẹ kú ọmọ." You dey chop, "Ẹ kú jẹun." Ladies and gentlemen, yesterday night, armed robber come to my house, he rob me. Collect my money, collect everything wey I get. My landlady wey be Yoruba woman come greet me o. As I see my landlady, I say, "Ah, mommy, ẹ káàárọ̀ o." She say, "Ah, ọmọ mi Zacchaeus." I say, "Mommy." He say, "Ẹ kú armed robbery lánàá o." Na the way she dey wait, na so we come greet am. Say, "Ah, mommy, ẹ ṣé ma." Wetin I come reply am like a Igbo boy, na say, "Mommy, ẹ ṣé ma. Ọlọ́run máa ṣe tìyín náà o." So peradventure I crack a joke and you don't laugh, that means you are not in the right place. You should be around Ikotun, near one place where we call synagogue. In front of the church, you'll be shouting, "Man of God, help me. Help me." I told a friend last week and he went there, he shouted, "Man of God, help me." They gave him bag of rice. He said, "Man of God, the remain groundnut oil." Listen to me, this our country, Nigeria. As we dey, if you say we be letter, we don dey summarize like this o. By next year, we go conclude. Where I take confirm say this country no balance na last week, I see young man dey use beans dey chop beans. Beans 150, moi moi 100, akara 50 naira, no be beans and beans. Anybody wey no understand this song never born pikin. This dance wey I dance put, if you never see am before, e mean say that you no get small children around you or you never born. DJ, play am again. Look the dance well. DJ Bob's down the wheel of steel. DJ YK on the DJ, hold on, hold on, hold on. For that girl now, mine now, I be best abi. No be everybody winch dey fit press. Some people na dem dey press theirself. Nobody dey press you. You sleep for bed, make you know say the middle don sink inside. Person use that bed for good 25 years, you come buy am to coupon hand, start to dey use. You lie down for middle, the middle dey sink inside. You dey manage one pillow for good 6 years, my brother. By yourself, you are pressing yourself. Nobody dey press you. Watch Lots of Laugh on Galaxy Television. Mondays to Fridays, 1 to 1:30 p.m. Saturday and Sunday, 6 to 6:30 p.m. And on Sundays, 12 noon to 1 p.m. You can also subscribe to Galaxy TV Comedy YouTube channel for more cracking jokes that will make you forget your name. Lots of Laugh. Let's make your day.